Марий Элыште Российысе почтын чыла пӧлкажат пашам ыштышаш улыт. Южышт пайдам огыт кондо гынат, калыклан кӱлешан улыт. Почто пашаеҥ-влакын пашадарыштым кӱзыкташ да лишыл кок ий жапыште почтын чыла офисшым олмыкташ полшышо проект пашам ышташ тӱҥалеш. Нине йодыш-влакым республик вуйлатыше Александр Евстифеев да Российысе почтын «Волга-1» макрорегион вуйлатышыже Елена Зайцева мутланеныт. Зайцеван палемдымыж почеш почтын шуко пӧлкаже жаплан айлыме зданийыште верланат, сандене олмыктымо паша шотышто кугу нелылык вашлиялтеш. Верысе виктем мелын ок шого. Тыге республик вуйлатыше иктешлен, республикын 100 ияш лӱмгечыже вашеш чыла пашам мучашлаш манын, лишыл жапыште дорожный картым ышташ палемдыме. Тачысе кечын Марий Элыште чылаже 240 утла почтын пӧлемже уло. Тыгак лишыл жапыште тушто у суаплык дене пайдаланаш лиеш. Мутлан, ОСАГО полисым ышташ. Почто пашаеҥ-влакын пашадарышт тений ноябрьыште кӱзышаш. Йошкар-Оласе аэропорт оласе аэродром статусым налеш. Кызыт тидлан кугыжаныш закупко сайтыште электрон аукционым увертареныт. Тиде йодмаш почеш аэропортлан граждан юж самолет-влакым вашлияш сертификатым ямдылаш кӱлеш. Подрядчик 7 августышто пале лиеш. Сертификатыште аэродромын классшым да искусственный шартышын пеҥгыдылыкын кӱкшытшым палемдат. Тачысе кечылан Йошкар-Оласе аэропорт федерал кӱкшытан чартерный да заказной рейс-влакымат вашлийын. Тудо ик шагатыште 100 пассажирым колтен кертеш. Марий йылме дене кугешнат да тудын дене юмым моктат. Пытартыш ийлаште Марий Элысе православий черкыште марий йылмылан кугу тӱткышым ойырат. Молитвам, у сугыньым да тӱрлӧ вес текст-влакым марий йылмыш кусарат. Тидын шотышто комиссият ятыр пашам ышта. Епархийыште марий йылме дене богослужений-шамычымат эртарат. 1373 ийыште Москван да уло Русьын патриархше Алексий Кокымшо марий йылме дене службым эртараш келшымашым пуэн. Ме мут гоч юмо деке эше лишкырак лийына. Керек-кунамат чон пеҥгыдылыкым сылне мут дене ончыкташ йӧнан. Активное развитие. Республикыштына марий йылме дене тичмаш богослужений-шамычым 2014 ий гыч эртарат. Тунам ме «Благословлю Господа на всяком месте» лӱман проектым илышыш шыҥдараш тӱҥалынна. Тылеч вара кажне шочмын кок арнялан ик гана эрдене марла литургийым эртарат. Тиде шонымаш денак ме икмыняр ий почела «Мыйын юмемлан мурем» православий муро да поэзий фестиваль эрта. Кызыт тудым пайрем семынат аклен кертына. Фестивальым посна шонымаш дене эртарена. Юмым ме чыла йылмыла денат моктен кертына. Ончыч тиде фестивальыш православный хор-влак гына ушненыт. Ынде светский манме коллектив-влакат мурыштым йоҥгалтарен кертыт. Теве Морко районысо муро «Аршаш» да «Морко кундем» ансамбль-влак тиде фестивальышке икымше гана ушненыт. Участник-шамычын палдарымышт почеш тыгай сынай мероприятийыш логалаш куан. Тыгодым чонланат ласкан чучеш. Шукерте огыл ансамбльын еҥже-влак миссионер съездыш миен коштыныт. Тушто нуно юмо деке эше лишкырак лиймыштым умыленыт. Марий калык вот шукыж годым отышко коштыт, вот мемнан миссионерский съездеш вара мын шонымаште, наверное, калык-шамыч ынде черкышке шукырак кошташ тӱҥалыт ман шонем мый. Йоча-шамыч дене черкыште пашам ыштем, рушарня школышто. Вот, и пырля вот шкенан ялыште коллективна уло. Коллектив мурашаш дене тӱрлӧ мурыш-шамычым мурыш тунемына. Православий черке сынан песнопений-шамыч мыланна илышыште вияҥаш йӧным ыштат. Илалше самырык тукым-влак марий шӱлыш дене кумылаҥыт. А фестивальын участникше-влак палемдат, тыгай мероприятийыш шӱм йодмо почеш ушнат. Мутат уке, черке мурым мураш куштылго огыл. Сандене талланыште ятыр специалист, профессионал мурызо, поэт, эсогыл композитор-влак пашам ыштат. Юмым шочмо йылме дене мокташ куан. Новую жизнь чудесную благословил мне Господь. Спит на руках груди моей, нашей семьи против кровь. Чудо рождения нежного в радости создалось. Из небытия так бережно милости излилось. Кызыт илыш вет пеш куштылго огыл да, тӱрлӧ велкыла каяш лиеш. Ик еҥ-шамыч ойлат, ме тыге манеш илынена, весе туге. Но меже, тынеш пурышо-шамыч, вот тыге илынена. Меат не только эре черкыште веле огыл службым эртараш, а калык ончылнат, могай-гынат церковный песнопений марла кызыт лектыт. Тугай кант-шамычымат мурат вет, руш йылме дене пеш мурат, гитар денат мурат, да? Чистыже чыла поро мурын, поро почеламутын, поро мутын значенийже изи огыл, тудо мемнам сай илышлан туныктен кертеш. Марла мураш гын, сай мурым молан мураш ок лий? Меат тиде муро гочок могай-гынат шканна пайдам налнена. Юмым кумалат, кунам шочмо йылме дене умылет, чыла кӧргышкӧ пура шӱм марте мут, марла мут, шочмо йылме. Тыглай калык толшаш, мондаш огыл шочмо йылмынам, йӱланам мемнан могай марий калык лийын, тидым ме кодышаш улна, ме тоже тыште она керт мланде ӱмбалне эрелан. Вес поколений тоже мемнан почеш тидым чыла шарныже, чыла ыштыже и ынже мондо. «Мыйын юмемлан мурем» фестиваль ончыкта. Православий темылан пӧлеклалтше сылнымут паша вораҥеш. Кӱчык жапыште ты аланыште шуко пашам ыштыме. А такшым тыгай пайрем ончыкта. Юмым славян йылме дене веле огыл, тыгак шочмо марий йылме денат мокташ лиеш. Марий Элыште пудий шотышто эпидемий торгым шога. Тыге, врач-влакын палдарымышт почеш, тиде торгымышто гына ик тӱжемат 130 утла еҥ эмлымверыш полышым йодын миен. Тышечын 200 утлаже 14 ий деч изирак икшыве-влак. Эмганыше-шамычын чотышт кодшо ий дене таҥастарымаште 30 наре процентлан шагалрак. Пудий-влак регионын чыла районлаштыжат улыт. Тачысе кечылан энцефалит дене черланыше ик еҥ шотлалтеш. Тудо Куженер район гыч. Тыгак 5 еҥ пудий боррелиоз дене эмганен. Нуно Келемар, Советский, Шернур да Оршанка районла гыч улыт. Палемдыман, 31-шо гыч 35-ше июль марте Марий Элыште 63 еҥлан пудий пижын, тышечын 5-же йоча. Республикысе Роспотребнадзорышто палемдат, 44% утла еҥ пудий пызнымым чодыраш миен коштмо деч вара шекланат, 33% ялыште улмо годым, 3% утла шӱгарыш миен толмо деч вара, 67% наре еҥ пудийым садлаште, а 2%-ше парк але скверыште пижыктат. Пудий деч прививкым ик тӱжемат 343 еҥлан ыштыме, тыгак 635 гектар чодырам обрабатыватлыме. Республикыштына чыла гаяк школ у тунемме ийлан ямдылалтеш. Эртыше кечылаште профилян ведомство-влак кокласе комиссий куд районыш лектын коштын да 145 школын тунемше-влакым вашлияш ямде улмыштым терген. Тиде чыла тӱнӧжлам ончымаште 53%. Марий Элыште сентябрьыште 243 школ 63 тӱжем утла тунемшылан шке омсажым почеш. Курыкмарий, Звенигово, Килимар, Марий Турек, Медведево, У Торел да Юрино районлаште 11 спортзалым шотышко кондат. 2 сентябрь марте нуным уэмдат да у спорт инвентарь налыт. Тыгак школаште шокшым пуымо пучым, окнам вашталтат, кочмо вер-влакым да медицин кабинетым тӧрлат. Йошкар-Олаште куржталаш йӧратыше-шамычын таҥасымашышт эрта. 7 августышто, шуматкечын, йӱлаш пурышо полумарафон лиеш. Тений тудо 37-ше гана эрта. Дистанцийым тӱрлӧ категорий дене ямдыленыт. Нуно 5, 10 да 31 меҥгат пеле кужытан улыт. Тудо рӱдолан историй ужашыже, Какшанын пурла сер могырыштыжо эрта. Таҥасыше-влак Вознесенский, Пушкин, Комсомольский да Кремлевский уремла дене эртат. Варажым Чавайн бульварыш лектыт да Воскресенский набережныйыште финишыш толын шуыт. А самырык спортсмен да скандинавский ходьба дене кылым кучышо-влаклан посна дистанцийым ямдыленыт. Царево-Кокшайская полумиля лӱман дистанций 300 метр кужытан лиеш. Полумарафонын кажне участникшым оҥай пӧлек да медаль дене палемдат. Таҥасымаш нерген чыла уверым Марий Элысе самырык-влакын политике, спорт да туризм министерствын сайтыштыже муаш лиеш. Сонарзе-влак шыже тургымлан ямдылалтыт. Пӱртӱс поянлык министерствын палдарымыж почеш тений республикыште 363 шордым, 101 маскам, 33 нергым, 3 шырмаҥшым да 2 пӱчым лӱяш лиеш. Янлык-влакым шотлымо почеш тачысе кечын Марий Элысе чодыралаште кокла шот дене 200 утла шордо, 800 наре маска, 500 утла нерге, 143 шурмаҥш ила. Сонарлаш лийме лимитым регион вуйлатыше Александр Евсефеев пеҥгыдемден. А чыла кӱлеш квотым сонарзе-влак пӱртӱс поянлык, экологий да эрвелым аралыме шотышто министерствышто налын кертыт. Уна. Посна-влакым куштымаш дене вашлийыныт, а нуно ятырын погыненыт. Благовещенский башне тӱвыра ончыл рӱдерын кокымшо пачашыштыже оҥай экспозиций почылтын. Тиде — Юлтехыште тунемше ончыклык архитектор-влакын практикыштын лектышыже. Нуно рӱдылам чоҥымаште кучылтмо архитектур стильым шымленыт, тидым кагазыш пыштеныт. Тыге оласе урем-влакын геометрийышт ончер шочын. «Оласе урем-влакын геометрийышт» лӱман ончер — тиде моткоч сай проект. Тудо мыланна Йошкар-Олан вияҥме историйжым ончалаш йӧным ышта. Ме тыште илена. Тиде ола — мемнан шочмо вер-шӧрна. Садлан тудо мыланна эре эн ужар да эн мотор лиеш. Тоштер пашаеҥ-влаклан тауштем. Нуно рӱдолалан пӧлеклалтше ятыр фотоончерым чумырат. Олан историйже моткоч поян. Садлан тудын кечыжым кумдан палемдыман. 6 августышто Патриарший площадьыште театр марафон лиеш. Тушто рӱдолан чыла театрже пырля шке концерт программыштым ончыкташ тӱҥалыт. Благовещений башне гын олан рӱдыштыжӧ верланен. Тидын дене турист-влакымат Йошкар-Олан историйже дене утларак палдара. 6 августышто гын тыште Марий Элын поликультурный картыже проект кышкарыште олан кечыжлан пӧлеклалтше ончер почылтеш. Пеш сай тыгай проект-влак улыт. Пырля ыштен, нуно эшеат оҥай да поян лийыт. Нуным ямдылыше-влаклан тау. Кеч-могай ола шке архитектуржо дене чаплана, а тудо икмыняр фактор дечын шога. Тиде климат, экологий, пӱртӱс, экономике, политике да молат. Моткоч шуко тиде але вес саманыште вуйлатыше дечын шога. Мемнан кундемнан рӱдолаже шотыштат тидымак ойлаш лиеш. Олан ончычсо рӱдыштыжӧ пу зодчество манме стиль. Тиде икымше аптеке воктенысе кумдык. Сталин жапысе классицизмым Пушкин урем дене эртыме годым ужаш лиеш. Современный манме архитектурыш у набережный, Сомбатхейыштак чоҥалтше у пӧрт-влак да шукерте огыл чоҥымо чыла храм-влак пурат. Оласе урем-влакын ончычсо тӱсыштым ончерыште фотографий-влак почын пуат. Мемнан оласе урем-влакын геометрийышт проектна ынде йӱлаш пурен. Тудо кокымшо ий почела эртаралтеш. Ончерым ме рӱдолан кечыжлан пӧлеклена. Мемнан студентна-влак тиде ончыкылык чоҥышо да архитектор-влак. Садлан нунын ужын моштымышт, проектышт олалан оҥай лийшаш. Вет самырык еҥын шинчаончалтышыже тачысе архитектурым шочыкта. Тиде ончерыште тенийсе магистр-влакын диплом пашаштым, нунын кидышт дене ямдылыме макетым вераҥденна. Тыгак икымше курсын студентше-влакын сӱретыштым луктынна. Икманаш, оласе урем-влакын геометрийышт ончер тӱрлӧ фотографий да макет полшымо дене Йошкар-Олам эртыше, тачысе да шушаш жапыште ончыкта. Тудо ончышо-влакым олан историйже да архитектур корныж дене палдараш виктаралтын. Жап шот дене ончалаш гын, экспозицийыште 3-шо курым тӱҥалтыш гыч Юл кундемын жемчужиныже жап марте гына огыл, а 30 ий ончык олан архитектур вияҥмыже ончыкталтын. Ме ола нерген проектироватлыше еҥ-влакын архитекторын шинчаж дене каласкалена. Кузе олана шинча ончылно чоҥалтеш, могай тудо ончыкыжым лиеш. Тыштак, очыни, проектын изюминкыже. Кызыт урбанистика тема Йошкар-Олаланат, моло ола-влакланат моткоч йодмашан. Тыште олан сынжым тӱрлӧ геометрий формо гоч почын ончыкташ пеш оҥай. Тоштер-влакланат, ончерланат вер уло. Ончерыште сӱрет, фото, проект да макет-влак верланеныт. Студент-влаклан тиде ончыклыклан кугу опыт. А нунын паша лектышышт олаште илыше да уна-влаклан оланан сынжым моторлык гына огыл, а историй могырымат ончалаш амалым ышта. Оласе уремын геометрийже ончер Йошкар-Олан кечыжлан пӧлеклалтше чыла мероприятийлан тӱҥалтышым ыштен. Нуно 9-ше, 6-шо, 12-ше августлаште эрташ тӱҥалыт.